Shalom, selamat hari Minggu marita saluhutna. Huria nahinalongani Tuhata Yesus Kristus, diamanami, inanami, nang saluhutna ruas ni HKBP Kebayoran Lama, nadong di Bagastabe. Tapasada marohata, lama muka parminggu di Bagasta Darion, marede mahita sian buku de nomor 10, ayat na parjolo dot ayat na patuluhun. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tor di porbadia, na tumapalangit dot tanoon. Amen. Dihorohon haporseaon nami ma nasatokin, jalanan na yengido hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami, hami akka na sotumalion akka na tarida, akka tumailihon akka na sotarida, ay martikiro anggo akka na tarida, alay nasa leng-leng na do akka na so tarida. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbaik kami membahen manang aha, molo soho dongan nami. Dibaheni, say lehom madihami roha banua gijang. Asa tau hami mandimbangi dohot mangulahon lomoni roham. Say dongani mahami, asamiran hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Tabegema patik ni debata di minggu tadi bagasan sadarion. Iman atar surat sian sada Petrus 4 ayat 10. Songonom marido di sini. Marsi pature tuream mahamu ganup barguru tu asi-asi na jinalona. Songon akka juara bagas na burju. Iragam-ragam ni asi-asi ni debata. Olak ni dosa na. Atong rak mangi dogogo may titatuto hatta. Lau mangulahon na hobbar tu patik naing. Ale Tuhan debata. Saya pargogoi mahami. Mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Taboduk marohatta lau manopoti dosat tanagodangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasoorto hatu dosan jala ama parasiroha. Danglo moroham mida hamatean ni porsea. Mulak manian parjahati tu madikot dalanna. Asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubain hu pangidohami saya sudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Saya sesa sudedo sanami, asa mangulhami di bagasan asin ni roham. Saya pargogoi mahami, asa margogohami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Alani pangalosiato do ubahin datar tulang Kristus.
Jala binahen ni hazahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasodangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasang apom ma di debata na di gijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu tadi bagasan sadarion. Imana tersurat sian Lukas 14 mamuka maisian ayat 12 saat rodi ayat 14. Songonom mari dok di sini. Didok mahuhut tunama mio ibana. Jupa di bae kopes tamanang haroan. Unang mapio tusi akka alialem. Manang hahanggim, manang hula-hulam, manang hombartu bagasmu pe akan nagabe asau nang nasida muse mamiho gabe di balos itu ho alai jupa mabuat si panganuk ko pio ma akan napogos akan namartihas napakpang dohot na mapitung jadi martua mahodisi aidang tarbalos nasida itu ho alai marbalos do itu ho sogot di haheheoni akka partigor olak nido saatna mertua doakan atau mangion hatani debata jalan na upiopsa. Amin.
jong meida saluhuna. Tahadidak koma persayai songon na hinatidak kon nilong antar sa persyaw ni sadok pertibion rap mahita madok. Au persya di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au persya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai. Imana tidumuan ni si Maria na gabe-gabe syatod di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumana bernit di pahumuan ni silatus nama ti tarpajol di bana di hau pinas silang na tuat tu bono toru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lauhudul ti syamuni debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani di si may bana pay mamulak so tu tanoon mangungumi halak na mangulu dohot na mate. Au persya ditod di porbadia jala dorong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot dihasisani dosa. Dohot dihatai na medok. Mulak mangulu masugot daging ni halak na mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Dikting namasa di HKBP Kebayoran Lama, Minggu 20 September 2020. Warna Minggu tasadarion, ima Minggu pasapulu onom dung Trinitatis. Jala topik ni jamita di Minggu tasadarion, marasini roha tuakka namartihas. Dikting na parjolo, parmingguon di Bagas Tabe, mangihutton haputusan di Gubernur DKI nomor 150 sia tahun 2020, memperpanjang penerapan pembatasan sosial berskala besar PSBB yang diperketat selama 2 minggu sampai tanggal 11 Oktober 2020. Alani natabba hona corona COVID-19 terlumumi di DKI Jakarta on. Alani marminggu di ganduk ingan tabe jala adong do para dihami acara permingguan pukul sia manogot berbahasa Batak. Dohot permingguan pukul 15.30 berbahasa Indonesia. Ima marhite live streaming. Molo tuari minggu namangi hut muse jolo tabereng ma perkembangan ni nama saon. Napa duahon. Sermon ina Lydia. Di hari Senin tanggal 20 September 2020 mulai pukul 10 WIB dimulai ma sermon ina Lydia marhite aplikasi Zoom. Nats Lukas 14 ayat pitu 1 ayat 10 sada. Nani lohon ni inang pendeta jojor boru pardede STH. Napa tuluhon? Sermon punguan parupuan. Di hari Kamis tanggal 1 Oktober 2020 pukul 11 WIB sermon punguan parupuan paduahon marhite aplikasi Zoom. Nats Lukas 14 ayat pitu 1 ayat 10 sada. Dung sermon laus disima di pamasa pemilihan pengurus paropon tu periode tahun 2020 tahun 2022. Niluhon ni inang pendeta jojor boru pardede STH. Napa paton? Sermon ama. Di hari Jumat tanggal 2 Oktober 2020 pukul 19.30 WIB. Dimulai ma sermon marhite aplikasi Zoom. Nats Yohanes 15 ayat sia 1 ayat 15 melalui aplikasi Zoom. Link Zoomnya akan di-share. Niuluhon ni inang pendeta jojor boru pardede STH. Apa limahon? Parguru Malua. Kelas Marguru Malua melalui aplikasi Zoom timpa masa do di Ganup hari Sabtu mulai pukul 8 manogot. Dipangido tu sudah parguru Malua asa toktong madohoti parsiajarani. Soni mau jahami tikting nama sa di minggu ta sadarion tuhat tama nama dongan hita. Mare de maida sen buku ede nomor 467 ayat sada.
martangyang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiram muna. Dibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Oras madihita sa luhut na kamanginang na marpungo di hari Minggu sadarion di Ganup Bagas Nabe. Madohoti acara ibadah permingguan na tapatupa di Bagasat Tikyon. So natakas taboto tuto hobartu situasi dot namasa dupe di tonga-tonga ni bangsot taon. Nasuboy dupe hita marsaur di Bagas Joro ni tuhatta marhite na patupahon acara permingguan. Halay kon di Bagas Tabe dupe hita marminggu. Alani sian habi na marhobas di hari Minggu sadarion pasahaton tuhamuak kamanami na nami sude hita selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Hata ni debata turpuk jamita di hari Minggu ta sadarion imana tersurat di 2 Samuel bedusia mamuka sian ayat sada sahat prodi ayat 8. Songonom madidok hatana disi. Dungi hinna si Daud manakasi. Adong dupe ulaning jolma tadik-tadingan ni Raja Saul asahubahen asini roha tu ibana ala si Jonathan. Jadi adong masada na poso isi ni Bagas ni si Saul na hinan na margoar si Siba. Gabi tarjo ibana tu jolo ni si Daud. Tunginin na rajay mamadok ibana. Atehe, hodo si Siba, maposom duaw ninna ibana. Tungi didok rajay ma. Atehe, arong dope jolma tadik-tadingan ni si Saul. Asahubahit tu ibana asin ni roha siad debata. Jadi ninna si Siba madok rajay. Adong dope sada anak ni si Jonathan. Pakpang pak na duatsa. Tunginin na rajay madok ibana. Di dia ibana. Kabe didok si Siba madok rajay idama de Lode Bardo ibana seorang tu si Mahir anak ni si Amil. Tungi disuruh Raja Daud suruhan nama mengalap ibana siang Bagas di si Mahir anak ni si Amil di Lodebar. Jadi dung sahat si Mephiboset anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul, tujolo ni si Daud, manukap maibana, tutano, marsoba, alay, din na si Daud ale Mephiboset, gabi didok ibana disodwaw, tungi didok si Daud muse tu ibana, unang ho mabiar ay ikon bahenok kutuho asin ni roha ala ni si Jonathan amangmu ikon paulahok kutuho sude golat ni si Saul opumi jalay kotoktong ho sa panganan dohot au. Jadi marsoba may bana kuhot tidok tungise mapola au naposom bahe pola do pakonommu biang namate songon awon dido sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan
di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Di topik di minggu ta sadarion madok marasiniroha tuakka namartihas. Kepedulian terhadap disabilitas. Ido nabi naritahon ni turpuk taon obar tu nabi nahen ni Raja David tu sada halak napakpang kaum difabel manang namartihas na cacat imana markoar si Mepiboset. Mepiboseton sada sian anak ni si Jonathan manang pahoppo ni Raja Saul. Kalau didok marasiniroha tuakka namartihas. Ahado asiniroha manang kepedulian na pinatupa ni Raja Daud maradopon si Mepiboseton. Alus na boydo taida di ayat 7 nakin namadok unang homabiar ay ikon bahenok tuho asini roha ala ni si Jonathan amangmu. Iko paulahokku tuho sudi golat ni si Saul opumi. Jalay kotoktong ho sa panganan dohot au. Siapa dohan ni Raja Daud o taida asiniroha manang kepedulian nanaing si patuduhonon na ima mangalehon sudi artani Raja Saul. Nahya dibuat nasida uju masa parporangan ni Raja Daud dohot Raja Saul. Imana nidok na harta rampasan. Wasa gabi adong sakap ni Raja Daud, paulakoni musetu penopar ni Raja Saul. Tapi adong pepar musuh di nasida. Anggwala ni parmusuh ni tutu sahirana sopatut doi bahenon ni Raja Daud. Ima marhite naolay bana mangalehon manang paulakon artani Raja Saul tu pinoparna nahya dibuat nasida. Alai nadingot Raja Daud do nahya ibana marpadan tu pinopar ni Raja Saul. Daud ternyata pernah berjanji kepada Jonathan anaknya Saul. Dalam perjanjian itu Daud mengatakan akan menunjukkan kasih karunia kepada keturunan dari Jonathan kapanpun itu. Pada saat perjumpaan Raja Daud dengan Jonathan itu mereka ungkapkan di hadapan Allah. Dan Raja Daud harus mengatakan bahwa dia akan menunjukkan kasih karunia di dalam kehidupan keturunan Jonathan nantinya. Jalapadan ni Raja Daud nataida madok ikon patuduhonon na asili roha na siya debata. Harus menunjukkan kasih karunia dari Allah. Imamarhite na mangulahon na denggan saliling ni nguluna tu pinopar ni Raja Saul. Jadi ima na pinatuduhon ni Raja Daud. Hidobain na didok ibana hobar tu na tersurat di ayat sada di turpuk taon nakin. Adok suku-suku ni ibana na madok. Adong do peulaning jalma tadik-tadingan ni Raja Saul.
asa hubahen asiniro hatu ibana ala si Jonathan. Diingot do padan nai. Jala adong do Jepang na. Imana didok dari turpuk taon na margoar si Mepiboset. Mepiboset anak ni si Jonathan pahop ni Raja Saul. Nga marumur 17 tahun. Jala maringanat di sadahutan na margoar Lodebar. Nasuboy be lao tu dia. Songon istilah nuaingon Mepiboset hanya di rumah saja. Alai dangalani corona. Karena dia cacat. Ya pakpang di dokpak na. Lumpuh. Jadi sahalak sian kaum di Babel na sangat membutuhkan bantuan. Sangat membutuhkan pertolongan baik moral maupun materi. Alani keadaan ningoluna na soboy lao tu dia. Alai terjawab do nasinita ni rohana cala dialusi debatado dibereng debatado keadaan naniadupan ni si Mepiboset marhite na adong patuduhon asin ni roha na adong marningot pabahenan ni debata di ngoluda jala naukia marpadan diadupan ni debata. Ito naniulahon na. Jalan nasohya di halupahon Papua nanaing ulahonon na ima marhite na patupahon na dinggan. Tuwak ka narikot si rupan na. Ima naniulahon ni Raja Daud. Jala marhite sian na pinatupana dohot na niulahon ni Raja Daud toto boido manungguli hita. Lumobi di topik di mingkuta sadarion na madok marasini roha tuakka na martihas. Kepedulian terhadap disabilitas. Mulutaida tutu di pardalanan ni ngolu ni hita jolma saluhutto na tinoppa ni debata. Di pasu-pasu debata ngoluna nakpe mangolu di bagasan parngoluon na marragami. Jala adong do mangolu gabe si pangurupi tuak kadunganna. Jala adong do si urupan. Adong akka nasikop parngolon na jala adong akan nakurangan. Jala songonima kiadaan ni parngoluan ni hitajolma de tonga-tonga ni Portibion. Amunak kadongan na hinaholongan di bagasan goar di Tuhata Yesus Kristus. Marhite turpok jamitata sadario tu manungguli hita asagabe dohot para si roha tuaka dongan. Songon si Daud na mabahin na dinggan tu pinopar ni Raja Saul. Alatakas do dirajumi rohana. Takas do dihilala pabahinan ni debata. Takas do dihangulukon asin ni rohani debata naikon patuduhonon na jalanaikon ulahonon na tu pinopar ni Raja Saul. Jadi dang dipaingot-ingot na adong parmusuon alay na diboto jala na dihilala do tinggan basa ni debata na sa itoktong madunghani ngoluna mamasu-masu ngoluna lumobi bana sada halak raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Walau taulahon na dinggan maradop punak kadungat tajolma
marhite naradi hita patupahon manang mangalekon pangurupio tutu dangalani nadong dihita paksaan. Kasaolo hita patupahon na songoni. Alay na niulahon ni Raja Saulon ima Raja Daud ima na niodjar ni rohana. Jalato tuido ho jahata laho patuduhon asini roha marhite na patupahon pangurupion. Ima sian na niodjar ni rohat tabedu. Molo na pinaksa to tuadong do tu buaka parung tunguton. Lumobi molo solo moro hana mangalekon HP diulahon alani kiadan na terpaksa. Jadi molo dibaen Raja Daud nadinggan maradupon si Mepi Boseton. Angalani nadong majujui asa marasini roha ibadah. Manang asa patuduhon kepedulian tu kaum disabilitas. So sahalak raja ibana to tunay kon olo mamereng kiadaan ni masyarakat na mangadupi hasusan. Lumobi mangalekon pangurupion. Ito na pinatuduhon ni Raja Daud. Mangalekon pangurupion. Kung namasa nuwaingot tutu halapakorhon ni namasa kiadaan nuwaing perekonomian sulit diak kanadiba gabiadong ma natubu rohana mangalehon pangurupion marhitiak kasembako doa kanasing dupe asa holong ni rohado na mangojar rohani Raja Daud laho mangulahoni. Tang naripaksa dang narijujui. Ala debata marasi roha. Jalanaung patuduhon holong ni roha tuibana yulahon ibana di. Jala sian rohana sadiri gabiadong ma sakap na mga lului at ibehado adong rekod siurupan. Alaw judi parporangan udang do pakkorhon na tutu di parnguluo si ganupari. Ala sudah arta sudi habis. Kala taida do siyan na niulahon ni Raja Dauton taringot tu haradion na laho paulakon arta ni Raja Saul na hiya dibuat nasida. Arida siya ni nasogulut biar taibana. Apinapunasa marsikor nguluna. Tang papungupungon na. Didokrohana tumagom mapinaula kitu na punasa. Marguna. Jadi marguna do jala marparbui do holong ni rohani debata naung dihilala si Daud di bagasan nguluna ima marhite naolo ibana marasi ni roha. Alani hamu nakadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Di halomohon debatado nguluni hita jolma natinopanay asadinggan nguluna tutu. Jala sian ragam niya kapangulaon, sian ragam niya kakiadaan, dingulu si ganupari. Natapi adong parasingan na. Jala ima kiadaan ni parnguluan ni hita jolma. Alay dipakke debatado ngulutta. Di jauh debatado hita, naung dihaholongi ibana laho papatarkon asin ni rohanay di tonga-tonga ni Portibion. Imamarhite naolo hita. Parsidohot jalanarade gabe marasi ni roha tuakka nama karikot.
Jala taulahon si songoni to tualanunga jumulo de bata patupahoni. Di bagasan ngulutan nasa itoktong mga ramoti kita, nasa itoktong mga lehon gugo, jala nasa itoktong mga lehon pasu-pasu di ngulutan. Songon naong pinatuduhon ni Tuhan Jesus Kristus, naong parjolo patuduhon holong ni roha tuhita, marasi roha tuhita, marhite na paluahon hita siya dosa dohot hamatiani. Totua kapabahenan ni debata na dengkan patuduhonotta hulahonotta may di pardalanan ni nguluta hasa di halomohon debata. Jala toktong di urupi debata hita. Alani margogo mahita sa luhut na akamanginang lumobi di situasi dot kiadan na masa nuwaingon toktong dibagasan hahipason hita sa luhut na. Amen. Martangiang mahita. Debata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate dohot puji-puji ang mahupasahat tami tuhwale Tuhan. Idenggan ni basam dohot asi ni roham na sa itoktong mangaramoti ngulu nami. Padungani hami sa hatu tikiot. Lumobi di parsauran nami dohot tuhwale Tuhan na marpungu hami. Mamuji do pasangapon guarmu lumobi. Di parsauran nami dohot tomarhite hatam. Tiganup bagas nabedo hami ale Tuhan marpungu diari sadarion. Alaniaka namasa dope di tonga-tonga ni ngulu nami. Masanggiat toktong marhai pasok kami daw hami lumobi. Sian kopit sa pulusia namasa nuaing. Edo bain naik ko di bagas nami be hami marsaor. Laho mamuji do pasangap poko. Mauliate male Tuhan. Diganop hami sa luhut na naong patuduhon aka nabinahemmu. Dinaro hami tuadupammu marhite parsauran nami diari sadarion. Alani pasu-pasu jala dunghani mahami sa luhut na pargugoy hami ali Tuhan. Sa toktong boy ulahonon nami natape di situasi dot kiadaan na masa di tunga-tunga ni bangso namion di Portibion. Lumobi boy hami ali Tuhan di bagasan hahipason daw siya naka parsahiton lumobi siyan kopit sa pulusia. Mauliate male Tuhan di naong madyo hami marpungo di ganup bagas nami be marsaor dohoto. Alani toktong do hami mangido tuhwale Tuhan. Marhiti akka dengan ni basam dohot asini rohamima. Nasa toktong matungani ngulu nami. Padalani ari-ari ningulu nami tuak katik kinanengro. Mauliate ma upasahat kami ali Tuhan tuho. Buat kami do nangakadungan nami. Di bagasan tikion ali Tuhan. Na sedang dalam perawatan nalania kaparsahiton. Tuhodo pasahat kami sa luhut na sidang giat ho na mangalehon. Hahipason hamalumon di parsahiton na siday. Siya tunga-tunga ni Huriam, karuas di Huriam. Na di bagasan parsahito di tikion. Imay na nami si tua nyonya si Topul. Rumian pita halumuan boru nadiak. Nyonya si Manjuntak dinar boru pangaribuan. Nyonya Epsi Boro rotua boru si Tumorang.
Nyonya nainggolan es Maria Borusi Merakir. Amanami si tua Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Inanami Nyonya Marpaung Romauli Boru Batubara. Amanami Insinyur Dakler Kamberlain Tambunan. Inanami si tua Nyonya Sibarani Dormeida Boru Pandiangan. Amanami Monang Pasaribu Toni Nahal Hutapia. Inanami Nyonya Situmorang Sor Taulina Borusi Majutak. Inanami Nyonya Dehasi Mangucong Maule Borusi Majutak. Amanami Padita Daulat Pardomuan Pajaitan. Amanami Jungjung Hasi Holan Manurung. Amanami Ridwan Irianto Situmorang. Inanami Nyonya Hutapia Mauli Borusi Majutak. Inanami Situa M. Siregar Jerni Borusi Burian. Inanami Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Borusi Rait. Upasahatami mayatuho nasida saluhutna. Anggiat ho na mga lekon ahipason tiganup nasida biale Tuhan. Asa toktong margugo. Marlas ni roha. Jalaboy. Mangula akas ulaw si ganupari dope. Songoni nang akaruas di Uriam diak kapartikian na salpu. Na dibagasan arsak ni roha. Ramoti apuli na si dianggiat boy ale Tuhan. Makirim diak kadinggan di basam na sa itoktong matungani mangurupi na sidia. Ale Tuhan di bata Jehovah manami. Nang diari sadarion di parsauran nami dohoto. Buat kami nang kadungan nami. Makilala didenggan ni basam dohot akapasu-pasu marhite na mga lehon gajang ni umur. Na merayakan hari ulang tahun kelahiran. Dohot hari ulang tahun perkawinan. Nga di patuduho ko holong ni roham nasa itoktong mangiring-iring perdalanan ni ngulu nasida. Anggiak manang tuak ka ari-ari na nengro. Huwale Tuhan na madungani na mga lehon hagugon las ni roha dohot akka pasu-pasum. Ale Tuhan di bataja hubah manami toktong dohami makirim tuho di akadenggan ni basam lumobi pangaramotiom mendigulunami asa boy marhai pasok kami sa luhutna. Nang diari sadarion diakan na makubasi di tunga-tunga ni Huriam. Akan na martugas diari sadarion. Song leader pemain musik para gedda. Pasahat kami tuhwale Tuhan pasu-pasu ma kami sa luhutna. Hasi maroham tangihom ma tangiang nami nahu pasahat kami tuho di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasaha mapiliata
Upang ido kami matuhita saluna ruas ni HKBP Kebayoran Lama. Tapasama pilihan melalui situa Banjar masing-masing. Manang boy mapiliani ditransfer melalui transfer ke Bank Mandiri ni Huriata. Ojahan ni pilihan di bagasan sadarion imana tersurat sian Pesalmen 54 ayat na pawaluhon. Maroha habis saum maau mabeleho. Puji aku maguarmu ale Jahuba ay haleadui. Tong marede mangita jalata papungu ma peliata. Tapasahap ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Odo harorwan ni saluhut si lehon na dinggan. Dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasat hami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasia kami pilianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni Puriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut maloman ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu siad debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho.
Dedopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurkon ma damena tutodim. Amin. Amo kamanami nanami namarpungu sadario di bagas nabe hami namarkobas di hari Minggu sadario pasahaton tihita saluutna. Selamat hari Minggu madihita saluutna. Oras.